Hello, hello. Lut ziahziah vo. U Nuam Sen zong lut maw? Ithuai pilpiang tuangtuangte ngai lai hang ei. Ang lut man uh leh. Okay, Suan Lun. Go ahead and start. Kipan ni. Gei, Nuam Sen, ka set ding. Kua e, bang hi ding a seh ding? A kician gen lai o, please. Wait, Nuam Sen ka patna hi, Nuam Sen ka patna hi ding. Nuam Sen maw? He. Okay, kipatna thungen ding maw? He. Okay, okay. U Nuam Sen kipatna thungen na hi le, please. Okay. Nuntakna Thu Siangtho 29, neu 34 na nuntakna te kiang a om hi. Hong ci kik hi. Na khempeuh eite adingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pua mi hi manin, dot biakna nong zong guk le giat hong khiatsak hi. Van le lei a bawl, ni le khaksite a bawl, mihing a nen bawl Pasian a cina damsak thei Pasian a tuni khangno Zoom teng, mi teng hong lut in hong peuhna hong pia aw le, ko siapa tuni palai hi ding hi cianga, ama zong tunga thu hong pia aw, na tapa Pa Thiang min tawh ko ngen hi, vantung Pa Pasian aw, Pasian. Pasian. Siam lua, siam lua. Good job. Thank you very much. Lungdam lua maw. Tua dan kiseh ciang a nial lo ding maw, thumang ding mate. Hong kiseh le, okay, ci ziau, ci ziauziau ding mate. Kei ut lo, ci lo ding. Good job, good job. Mi kim direct ta ngai guai, kipan ni maw le. Nungkal sia kua, kuan thei lai, nungkal na sia kua, kuan thei lai. Siapa maw, sianu maw, nungkal? Sianu. Aha, good. Takpan a min bang? Kuan thei. Nu Sang. Nu Sang, Siamah Sang. Siamah i cianga Siamah Sang maw. Good. Nu Sang. Tua na pasal cianga sia kici ziau maw, sia mete, tua numei cianga siamah kici thei te mete, na thei nai na ua. Mah ci cianga numei ci nai ve, tua pen Burmese panang pai ve, Burmese maw. Sia, siamah ci cianga, mah ci cianga numei cianga maw. Numeite cianga siamah nu ci ding, Siamah Sang. Okay. A lemten video hong vo guai, please. Cinu, na video hong ve. Video khak papa lo ding. A lemten hong vo. Na zun na thakte zong hong suaksuak ziau ding a. No nungkal bang sin, bang sin, kuan thei lai. Siamah Sang, Siamah Sang in bang hilh? Bang hilh lo. Bang hilh tang. Sang hilh lo pi. Siamah Sang e, Siamah Sang hilh lo maw. Deih Nunu. Deih Nunu e, a min Siamah Sang hi ven. Oh. Sorry, guys. Siamah ka ci ta ve, siamah ci cianga numei maw, siamah. Sia a cia le pasal. Siamah Sang, Sang, Nu Sang. No bang sin, themcik khat na thei te hong gen lai bo. A man bang gen. Thei nawn lo maw? Ma nuntakna thu siangthote masa bek. Oh, nuntakna thu siangthote sung pan hong gen maw? Okay, okay. No tuni bang sin nuam? Siangsawn Pawipi ciang a ding, na lai huan ding uh na simna uh a? Lai na simna. Sim mah maw? Tuate review, tuate hih leuleu dia. Ite maw. Laivuan ding ciang a, laivuan ding te. Pasian Tapa pau thin hau suan ni sua ha bang maw. Tuite. Sima. Sima maw. Okay, good. Sian Boi nang e na simna. Siangsawn Khawmpi cia lai PD te na simna. Test ding te. They forgot. Nang sim lo, na sim ding lam mangngilh maw? Okay. Okay, okay. Lelen nang e na sim hia? Hello, Lelen. Sim nai lo, sir. Sim nai lo. Oh. Na sim ong maw? Sum na ngah nop leh lai phi ding. Nungak lua. Okay, okay. Pai ua screen share hih ding maw, dong ziau ding maw, khol lo ken nong thei gai lo kai te screen share tawh PowerPoint tawh zong ding maw, tua te hih ziau ni maw. Let me see if I can find it. Okay, here it is. Kua tengin thei sin photphot dih ni guai. Kua tengin study. Kimu thei na? Yes. Okay, okay, good. Good, good, good. There you go. It said Siangsawn for BUSA. Aha, siam lua, siam lua. Ai ken a khawl ro a tawp lam pan pan kik ning maw. Hi pen na sin sin sa tawp lam pan leh pat dih ni maw. Let's see. Number one. Okay, okay. Bang ci ding hi a? Etteh thei lo ding maw? A thei kidem ni maw le guai. Kuaman en lo ding. Da, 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 da. Khol lo, khol lo. Nong dok kai lai thei ni maw. Ok, na min nuang ban lo ding maw, kha thei peuh khut lam ding maw, bang ci ding. Kua tengin study en dih ni leh. Zogam ah misi lei sungah kiphum masa pen kua? Tua le bang kum a kibui masa? Kuan thei? Ken thei lo. Oh, Lelen in thei lo khat na maw. Kuan thei, kuan thei? Cinpi na thei na? 101 bek ka thei. Zogam ah thei lo maw? Na up maw gen o. Thei kei. Thei lo maw? Kuaman thei lo maw? No na sim na, na sim lo maw? Nuamsan in sim ven tawh. Nuamsan na thei na? Hello. No na sim lo maw? Hi question 100 dong na sim lo maw? No. Bang ciang sim lo, bang ciang tung, bang ciang sim. I don't know. Oh, no, no. Come on. No, na sim, ken na sim gai ding sai ve. No, na study lo ma pawi tung dek tai ven. Sorry. It's okay. En 102 en sim lo. Bangzah ciang sim lo, 102 hi, a tawpna 102 ciang bek ei maw. 102 ciang. En 102 en tung lo. 101 bek tung. Ken thei. Oh, 102 na om lo maw. Oh. Hong khak ni, hong khak ni na khat. A kipuak kik ei, kici lo maw. Okay, okay. A thei, na thei a ci kua. Siang nu maw. Kua. Cing, Passion House pen. Bang kum na hi na, bang kum. Thei pak lo. Thei pak lo. Okay, okay, it's okay. Na thei kei ua le maw. Tengah na khol lo kei a, kei a pan lo kei a. Okay. Pasian tapa Pau Cin Hau i a zi masa mete mah. Pasian tapa Pau Cin Hau in zi nih nei maw, zi masa si ei ciang a man zi kik nei maw. Remarried maw, mah remarried ei cia zi masa pen maw. Ina, 1900, Pi Ngaih Cing maw, Pi Ngaih Cing, 1919 kum maw, 1919, ciapteh nop mahmah, okay, 1919. Alright. Lei sungah kivui masa na cih ciang, a cih ciang theihna ua. Nidanga misi om cianga maw, khanglui lai-a Zogamah mi a sih cianga maw, lei sungah kiphum lo tun, lei sung kito in kiphum mete, tua dana kiphum lo, lei pua kikoih ziau e. Na hi na maw, tua dana kikoih e maw, tapa Pau Cin Hau ni, a Zogamah. Tua pen Pasian in deih lo e. Lei sungah tua kiphum dana mete. Lei sungah to dingin a kiphum ding Pasian in deih maw, tua dana. Tua ciang Zogamah Pasian tapa Pau Cin Hau zing sih cianga kiphum masa pen maw. Zogam bup ah. Si vui ku bek. Oh. A question pen leh pai leng. Okay, okay. Okay. Kawlgam in bang huna independence ngah, Burma in bang huna independence ngah kuan thei. Nungin pai leng. 1948. Yeah, good job. Utang in thei maw. Ken thei lo. Nunga sin khin i ve hi maw. 1948, okay. No, na khol lo. 1948. Leh pai bel senpi pakei mi ta koi. Leh pai bel senpi pakei. Okay, ya phi hong dawk khin ta maw. Pasian in vantung thu, vantung mi thumang lote koi a koih ci. Vantung mi thumang lote pen Pasian in leinuai a khia maw, leinuai a khia. Hi pen. Khia, a sa peuhmah ah. Leinuai a khia, ha. Ei a pen, na, lelen nungak lua, lelen pen. Siangsawn Christian upna tawh kibang dek ta, Christian ta tawh kibang lo maw. Christian te upna theihna ua. Christian te upna thei lo. Christian te upna pen vantung mi thumang lote pen vantung pana Pasian in leinuai a, leitung a khia, vantung pan lei a khia ci maw. Heaven pana earth a khiasuk maw, vantung mi thumang lote, vantung a nori te, thumang lote, leitung a khia ci. Ei a Siangsawn te pen, leitung pana leinuai a khia maw. Hi ei omna leitung pana leinuai a khiasuk maw. Na telsiam na ua vantung pan leitung a khia hi lo, leitung pan leinuai a khiasuk. Telsiam na ua. Hong dong kik dih maw. Tua leh. Siangsawn. Siangsawn Pasian in thupha khang bangzah sim hong kamciam ci. Siangsawn Pasian in a thupha khang bangzah sim hong kamciam ci. Kuan thei, kuan thei. Zacing theihna nang mawh hi kawmkawm. Nang mawh hi. Nang hite thei khin gai ta maw? Okay, 19 bek. Bang e, bang e, nang mah hilh kawmkawm. Thu na ngai ve ua. Nang lai na sim kei hi tengah ken hilh kawm kai ve. Lai phi ciang tampi, mat tam na ngah nop uh leh, first place na ngah nop uh leh, prize ngah pah ding. Pasian in a thupha khang bangzah sim hong kamciam ci. Pilpiang. Na thei na? Thei na. No question te na sim lo maw? Nizah tung. Nizah tung nai lo. Khat khat ve nunglam, khat khat a pai, khat khat ve maw lai na sim te a paipi a, a panna pan a tawp dong sim suak phot leu cin a paipi kha maw, sim limlim leu cin. Tua tak pan a patna pan na sim uh te na cim tak uh le zong a nunglam pan leh sim kik ding e maw. Leh sim leu cin zong. Ok, Pasian in a thupha pen khang 300, khang 300 sim hong kamciam maw. Pasian thu na man vua, thupha na ngah vua le Siangsa Pasian in hong bless a le pen generation 300 dongah thupha ngah ding na hi vua, thei na vua. No generations, 300 generations dongah Pasian thupha sang ni hi zen nai ve vua, thei na. Telsiam mata. Alright, let's go back. Siangsawn Pasian in a mi siangthote bang tawh hong genteh ci. Bang tawh hong genteh. Cinpi. Na khut. Vasa no tawh. Good job, good job. Vasa no tawh, vasa no tawh hong ciamteh maw. Bang hang a vasa no tawh hong ciamteh thei na vua. Vasa no pen na mu na vua, video na mu ngei na vua. Video sungah vasa no pen a head. Bang a? Na ngah maw? Bang. Vasa no maw, vasa no a keuh ciang a keuh na ci a tui pan maw, mete a hatch tak ciang a mete egg pan a hatch ciang a, a gilkial ahih ciang a, kam ka dakdak na mu ngei na vua. Kam kai na a pi na, mother bird in a an zong e maw. Mother bird in an zong in a, a tate a gilkial mahmahte pen a kam sungah na thei na maw, worm te khong mete. Pia mete, an feed, an pia maw. Tu dan a, ei zong, ei Pasian tu bang a hong cing hong kem maw. Vasa no dan a. Tua ziak a Pasian in vasa no tawh hong genteh maw ei pen. Good job, good job. Vasa no tawh hong genteh. Pasian tapa Pau Cin Hau zi kik min bang ci. Dena ka gen Pasian tapa Pau Cin Hau in zi nih nei maw, zi masa in hong nusia, si bai ei ciang a. A lawmnu na sia, nusia teng a remarried kik maw. A zi kik i min bang kuan thei. U Nuam, Nuam Sen. Thei na. Pi Pha Man maw, Pi Pha Man kici maw. Na ciamteh vo maw. Pi Pha Man. Alright, Pasian tapa Pau Cin Hau zi masa, oh. Dena, Pasian tapa Pau Cin Hau zi masa min bang, oh. Thu na ngaih vua le thei nu cia hi. Thu na. Kua e? Pi Pha Man. A zi masa dena, Pha Man pen a zi kik maw, a nih veina. Thu na ngaih vua le thei nu cia hi, theih lo na ding om lo dena, kigen khin ei ve hi. Let's see who pay attention. A zi masa kua? Ha? U Nuam maw, Nuam Sen maw? Ngaih Cing. Yeah, Pi Ngaih Cing maw. Pi Ngaih Cing. Bang hang na theihna vua dena Pi Ngaih Cing leisungah mi si a kivui masa pen zong Pi Ngaih Cing ahi ve, Pi Ngaih Cing zong sih cianga leisung kivui masa pen maw, Pasian zi masa, Pasian tapa Pau Cin Hau zi masa. Ok, leisungah kivui. A zi masa Pi Ngaih Cing, a zi kikna pen Pi Pha Man maw, Pi Pha Man. Alright. Pi Ngaih Cing. Misi kha vantung gam a tungte bang kici ci. Kuan thei. Na sih tak uh ciangin na kha uh maw. Na kha uh pen vantungah siangsawn gam nuam ah om ding, tuate na min bang kici, tuate bang kici. Pi, Cinpi. Vanmi Siangtho. Good job. Vanmi Siangtho kici maw, vanmi. Leitung a om nawn lo na hi ciang vua, vantung a om ta. Vanmi Siangtho. Good job, Lelen. Good job. Van, na sih khit hi ciang kha pen hiah leitung a om nawn lo, vantung a om ta hi ciang a vanmi kici. Tua pan a ei pen siangtho, holy. Vantung pen siangtho mahmah, ei pen siangtho mahmah hi ciang maw. Vantung pen siangtho mahmah hi ciang a vanmi siangtho kici maw. Vantung ciamteh vo maw. Vantung a om ta. Nang leitung a na sih tak ciang a na kha pen, na soul pen vantung a kahto ding maw. Tua hi ciang a vanmi siangtho kici na vanmi. Ok, ciamteh vo maw, tua danin. Leitung a i om lai a pen leitung mihing hong kici maw, leitung mi, Pasian in leitung mi hong ci, leitung a om hi ciang a maw. Vantung a om hi ciang a vantung mi ci a vanmi siangtho maw. Ok. Oh, na khawl dawh ding a hong lo. Vanmi siangtho. Hong dawk khin mawk ve guai. Ka phi leh pai ciang a. Dawi lak pan a lian pen bang ci, khangluai ten dawi na bia maw, Pasian a theih ma ua, Pasian bia na, tua lak a dawi biakna lak pan a dawi lak pan a lian pen pen. Pusa kici maw, pusa dawi. Pusa dawi kici maw. Dawi. Alright, tapa Pau Cin Hau in dawi biakna nam 69 lakah 68 phiat maw. Hih thu i nget ciang a dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi ci maw. 68 phiat. A yang 69 a mei khat kiphiat lo ci. Tua kiphiat lo pen bang. Bang dawi kici, bang dawi. Dawi biakna nam khat kiphiat lo maw, 69 lakah guk giat kiphiat. A khat dawi biakna nam khat cian lai. Tua pen, oops. Zul, zul mawk. Ngilkawn dawi kici. Ngilkawn dawi. Dawi biakna hi maw, hihte dawi biakna. Ok, ngilkawn dawi. Inn a Pasian min phatna tausang tungah vantungmi bangzah om ci. Khat na, Cinpi den a mu zalzal ua ko cin maw den a dawk khin pian. Inn a thungetna tau na nei na ua. Pasian tau nei na ua. Pasian tau nei mete tua la vantungmi om ei ve tua van. Pasian tapa Pau Cin Hau. Pasian tapa Pau Cin Hau lim le mel ngak a vantungmi om maw. Angel te om tua vantungmi ten pen. Inn a te pen. Na thunget, thu na nget ciang a tua vantungmi ten thunget khempeuh na ciamteh maw. Hoih tak ngai maw, thu na nget uh ciang tun. Na thunget khempeuh pen vantungmi na ciamteh. Kal khat khat vei ta. Ka theih khia, khawl lo tua bel ti cia lian keng maw hong gen dah ning a kha khat khat vei maw kal khat. Vantungmi ten na ciamteh maw. Na thunget khempeuh thu. Pa Pasian pilna hong pian, hauhna hong pian, hong hau pilsak hausak in. Motor ding, motorcycle ding, puan hoih ding, sum ding, na cihte khempeuh maw. Hong ong min businessman suak nuam ing. Kei doctor suak nuam, pilot suak nuam, engineer suak nuam na cihte khong vantungmi ten na ciamteh, na deih khempeuh ciamteh in ah. Amah pen ciamteh in vantungah Pasian kiangah na puak to maw. Pasian kiangah na puak in a vantungmi ten, tua vantung tapa Pau Cin Hau te kiangah na puak ci maw vantung lai-at ten maw. Tua ciangah tapa Pau Cin Hau te le vantungah Pasian le Pasian tapa Pau Cin Hau kiangah na puak e. Tua puak ciangah Pasian le Pasian tapa Pau Cin Hau in hong piak ding khensa dei ve. Piak le piak loh ding maw. Tua pana thu na ngette uh hoih tuai ciangah hoih tak kiciamteh, thu na ngette uh hoih tak ciamteh uh maw. Ok, na telsiam na ua. Pasian tau mai kha kimawlmawl lo dih vantungmi nang na muh theih loh hang maw. Na muh theih loh hang a. Na muh theih loh hang a vantungmi nang en gige ve. Vantungmi na gamtatna khempeuh thei maw. Okay, okay. Let's go back. A bang ya phi ong po po, okay. Pasian min phatna innpi a ci. Dena inn a pen khat vantungmi khat om maw. Pasian min phatna innpi cina. En hi tengah tua nuamsante kiangah min phatna innpi maw. A taktak a en bel biak, Pasian min phatna sangin Mangten church ci maw, church pen nei zo nai lo hi cianga nuamsante kiangah kizang pak hi na, nuamsante kiangah min phatna innpi pen. A taktak a Kawlgam khawng hi le pen, sangin kici na, Mangten church a ci maw, church nei leng tu lah. Tu teng a pen vantung mi mi li in ngak maw. Inn a Pasian taute hi pen khat bek in ngak. Inn a sang innte ciang a pen Pasian vantung mi mi li in na ngak maw. Tua ciang a nan i thunget khempeuh vantung miten mi li in na ciamteh maw. Sang inn a thu i nget ciang. Leitung mihingte kuan hong bawl. Ok, nung in sim khin a ngei kuan thei, kuan thei. Ka video dawk gai lo na ciang wang gen ba mai. Ok, a pan dawk gai lo. Kuan hong bawl van, leitung mihingte kuan bawl. Vantung miten. Good job, Chinpi, good job. Nang nung ai simna pan a ciamteh maw, i ke nang na study maw? Ka cin kala kan study. Oh, good job. Ama a study ten thei pai ve. Chinpi in bel khat na ngah thei bak i tua dan ei le. No zong na sim zia zia guai. Prize ngah kidem ding. Prize ngah peuhpeuh in na bang taih ding ei ta guai, bang taih ding. Dollar 100 tu bang taih ding. Makeup or tone or. Oh, makeup taih ding maw. Oh, maw. Nang nek thei duh lo maw. Barbies and makeup. Barbie and makeup. Oh, okay, okay. And lipstick. Ken nek thei duh ing, ken food ding. Food bang taih ding, food. A khat na ngah ten. Strawberry, blueberry. Okay. Good job, good job. Vantung mite nong bawl maw? Vantung mi nung a gen khin mete hi na thei lai na ua nung zong gen khin kai ve. Pasian in pen vantung leitung ah, leitung ah vantung mi nih paisak maw, nu le pa cin, numei le pasal khat, nu le pa, nu le pa cin, nu le pa in maw. Mi nih paisak in ah leitung mihing teng bawl dia paisak maw. Paisak masa. Pasian in ama kudai a direct a bawl lo maw, direct a bawl lian lo. Pasian in pen ni khawng, kha khawng, aksi khawng bawl maw. A na khempeuh bawl a yang mihing direct a bawl lian lo. Vantung mite bawlsak sese maw. Thu i nget ciang a van le lei bawl, ni le kha aksite bawl, mihing ganhing, mihing bel hi tangah, mihing bel ci mai na hiang a. Direct lian hi lo mah, hong bawl, Pasian hong bawl mah hi na piang in mete, vantung mite suan le khak kici maw, vantung mite hong bawl. Alright, Pasian tapa Pau Cin Hau, amah le amah kikap lum, kikap lum ding a pai laitak bang ganhing a mai-ah pai hiam ci. Pasian tapa Pau Cin Hau pen kum 15 sung, 15 years tak pen a cina maw, na theihna ua nunga 15 years sung pen amah pen illness maw, cina ai cianga a lungkham lua ai maw. A cina ding thei nawn lo, lungkham lua ai ciang amah zong amah le amah kithat ding a mate. A kimah le amah zong a lungkham na cina ding thei lo ai cianga suicide bawl ding, suicide bawl ding a, amah le amah thau tawh kikap ding ci, gamlak a pai in a, gamlak a pai, a pai laitak a vantung miten hopih maw, Pasian hopih in a, nang le nang na kithat ken ci, na kithat a le mawhna hi ci, mawhna hi ci ciang a sin mete. Pasian in deih lo hi ve, amau le amau kibawlsiate khong maw. Nang le nang na kithat le suicide khong na hia le penpen sin ci ve Pasian in. Nang mi that dan mah. Na pumpi pen nang a hi lo. Pasian a hi ve. Pasian in na pumpi nang a, kei a hi ci maw. Hi na taksa pumpi khong zong nang a hi lo ve ve. Pasian a tua ciang a. Amah le amah kithatte khong pen Pasian in biggest sin, mi that dan mah maw. Murder. Murder mah ciamte ve, nang le nang kithat na hi zong maw. Pasian in a deih lo. Tua ciang a, Pasian tapa Pau Cin Hau zong, amah le amah a lung kum 15 years tak a cina, a cina i ciang min zong la, a nu a pa ten zong pressure ngah lua maw, nang cilam lo tubang, tubang ci ciang a, amah zong depression khong ngai in a lungkham lua maw. A cina ding thei lo i ciang amah le amah kithat ding gamlak a pai laitak thau tawh. Thau tang khat bek maw, hi lam a tena thau tampipi lo. Bullet khat bek tawh i ciang a, one bullet bek tawh hi na. One shot ci mai ni maw, bullet khat bek hi ken, one shot bek tawh i ciang a. A pai laitak a vantung miten hopih in a. Na kithat ken Pau Cin Hau, na kithat ken suicide na bawl ken ci maw. Na kithat le mawhna hi ci. Sin hi ci maw. Tua i ciang a, tua ci khit ciang a, gamlak ah. Ya. Sakhi khat pai maw, sakhi, sakhi na hi na ua. Sakhi tal. Ei pau in deer ci a ni maw, deer. Hey. Sakhi, lelen in thei. Gamlak a pai laitak a sakhi tal ka cih ciang a sakhi a pa maw, male te. A sakhi tal khat a mai ah, a gei a nai ah sakhi tal khat Pasian in paisak e. Tua hi ciang a paisak in a Pasian tapa Pau Cin a lungsim ah hih sakhi tal pen kap lo, kap nopna lungsim suak ngiat maw, lungsim ah kap loh phamawh omsak e. Pasian a lungsim na control suak ve maw Pasian in. A sakhi pai pen amah na thautang khat bek tua shot khat bek a puak ei cia shot. Tua kap in a tua ciang a amah a sakhi a kap khit ciang a amah le amah kikap nading a shot om nawn lo maw, ammunition om nawn lo ei ciang a amah le amah kikap lo hang a thau vui thautang om nawn lo, thei na ua. Na telsiam na ua. Tel na Nuam San. Nuam San. Nuam San dang thu ngai lua maw, dang a en lua maw? No. Bang no? Tel lo maw? Tel maw? Nang thu ngai lua maw? Thu ngai lua ne, dang en kawmkawm lua ne a. Ngai. Le len dan ding maw, thu na ngai setset ding. Hihte ang dong kik ding nang ciang maw, thupi mahmah hi ve te pawl maw. Ok, sakhi tal maw, deer khat, Pasian tapa Pau Cin amah le amah kikap lum ding a pai laitak a ganhing a mai a pai maw. Ok, good. Pasian in ama vangliatna tawh a bawl ni kha aksite gawmkhawmin bang bawl hiam ci. Kuan thei? U Nuam, Nuam Sen. Leitung. Leitung bawl maw. Hih pen Pasian tapa Pau Cin a, Pa Mang tung pan kithei. Leitung. Ken thei. Oh, good job, Lelen, good job. Pasian tapa Pau Cin a hih bawl a, Pa Mang tung pan a Pa Mang in a kithei ve maw. Pasian in ni kha aksi teng a bawl khit ciang a hih teng kigawm, a kigawm khawm a leitung bawl maw. Ni koi pan hong piang hiam ci. Ni, sun. Ni koi pan hong piang ci. Ni vantung pan. Good. A dang e, a dang e. Ok, Pasian in ama vantung siangsawn innpi le ama vangliatna tawh ni bawl hi ci. Ama vantung siangsawn innpi le ama vangliatna tawh ni bawl ci maw, ni pen. A kipat cil, a kipat, CILD, a kipat cil in Pasian. Ok, hih teng a kikhial maw, CILD hi kipat cil maw, hih teng a na puah ning maw. A kipat cil in Pasian in bang bawl masa pen ci. Ok, ok. Pasian in bang bawl masa pen. Tung. Bang e, Lelen? Vantung. Good job. Vantung innpi bawl masa pen maw. Ciamteh uh maw. Aw, le. Nang lai na sim maw, Lelen? Nang bang ci thei? Ken vantung ci ziau ka ci ken thei. Oh, vantung ci ziau. Vantung siangsawn innpi maw, vantung. Pasian in ama om nading innpi bawl masa pen, vantung innpi, siangsawn innpi bawl masa pen maw, Pasian a bawl cil a leitung, ni, kha, aksi, ganhing, tui, huih cihte bawl ma, aman ama om nading innpi lam masa pen, bawl masa pen maw, vangliatna tawh. Ok. Pasian zat mite, Pasian nasep kum giat cinna bang kum le koi ah kibawl hiam ci. 2003. Koi teng ah kibawl? Tek Lui ah. Tek Lui. Good job, good job. 2003 kum maw, 2003, 2003 kum Tek Lui khua, ko pianna, ka suahna khua maw, Tek Lui ah. Kum giat cinna, good job. Pasian thuhilh kik, Pasian thuhilh kik, hilhkikna bang kumin hong pai kik hiam ci. Hilhkikna tua Pa Mang maw. Pa Mang bang kum pana official tak hong pai hiam ci. Cingnu. November 29. Bang kum? 1995. Yes, good job. November 29, 1995 maw. Pa Mang hilhkikna kici maw. Hilhkikna cih cianga na telsiamna uh a, tapa Pau Cin Hau hong pai lai-a thute a kitel zo lo, a kitel zo lo thute hilhkik ding maw? Hilhkikna, tua ziak hilhkikna ci. Pasian tapa, Pasian in a tapa Pau Cin Hau tungah laiphel, lainam nih na a piakte bang hiam ci lai. Pasian ta, nidang gen ngei ci leng maw, Pasian in tapa Pau Cin Hau tungah lainam nih pia. Tua le, tua lainam nih bang kici? Nuamsen. Vantung le minam lai. Vantung lai le minam lai. Good job. Vantung lai le minam lai maw? Heavenly script and local script kici maw? Script. Pasian tapa Pau Cin Hau in lainam nih bawl. He invented two scripts. Don't forget, okay? He invented two scripts. Heavenly script and local script. Vantung lai le minam lai. Siangsawnten zu, za, khaini, kunpawng cihte a kizang thei lel hiam? Khat tel in ci. Hihte pawl pe ha. Okay. Ei zang thei dia. Siangsawnten zu dawn theina, zu dawn theina, muai drugs dang zang theina. Pasian in zang thei cina? Zang thei lo. Good job. Pasian in awi lo. Hi lua, hi lua. Nungak lua, nungak lua, Pasian awi lo maw? Say no to drugs. Okay. Zang thei lo ding. No alcohol, no tobacco, no and not anything. No drugs. Pasian le dawi a kilamdanna bang hiam ci. Unom, Nuamsen. Pasian in a hoih bekbek bawl le dawi in a hoih lo bekbek bawl. Aha, good job. Pasian in a hoih bek bawl maw, dawi in a hoih lo bek bawl maw? Cinopna, dawi ten pen bad things bek hi maw, Pasian in good thing bek hi maw? Tua hi cianga bad i cihte pen bang khawng ahi a? Example khat pia pau le u Nuam. Nuamsen. Pasian in, dawi in a hoih lo bek bawl, bang khawng bawl, a hoih lo bang khawng pah ding. A hoih lo na cihte, bad thing te bang. Sickness. Drugs khawng pah lo dia hoih lo mate. Alcohol khawng, tobacco khawng, tuate hoih lo, mihingte hoih lo maw? Good. Siangsawn khawmpi ah a bangzah veina kihel khin na hiam? Ci hoih bel no personal question maw? Personal question. Pilpiang, nang Siangsawn khawmpi ah bangzah vei kihel khin? Bangzah vei pai khin? Thei mang kei. Na upmawh kei, na upmawh timang. Ci ngaihsun kik ve, ngaihsun kik khin mah maw? Ngaihsun phot ding e. Ngaihsun lopi a thei lo ci ziau lo ding maw? Thu hong kidot ciang hoih tak ngaihsun phot ding, ngaihsun phot ding. Na ngaihsun zawh mahmah kei le phamawh lo maw? Cinpi, nang bangzah vei kihel khin? Bang e? Siangsawn khawmpi ah bangzah vei kihel khin ci question. Na sim kawmkawm ve uh ah. Bangzah vei pai khin? Thei keng. A question tel lo maw, thei lo ci bang. Thei lo na ding lo e, no personal question ahi ve hi. Bangzah vei pai khin ci, Siangsawn khawmpi na hi na maw, lei khawmpi ah. Pai ngei lo. Lelen bang pai ngei lo, i cia pai ngei lo hi pah. Oh, nih vei. Zero time hi pah maw, mah bang. Oh, Cinpi nang nih vei maw. Okay. Rockford le koi tengah, a nia Rockford maw? Cinpi. Koi tengah, koi tengah. Oh, okay, okay, good job. Rockford a nih vei maw? U Nuam, Nuamsen, na khut lam na nang. Khat vei bek maw? Tu kum tawh 7 hi ni. Oh, nang a vek a pai den maw? Pawi sim pai den maw? Ah, good job. Tua i pawi ding pen a sagih veina hi ve maw. The seventh ding, a sagih veina ding hi na, U Nuam bang Nuam Sen bang pai den dan hi ve vek. A sagih veina pawi khempeuh pa den dan maw. Good job, good job. Sang Sang nang e bangzah vei khial khin? Thei zong. Thei nawn lo maw? Thei nawn lo maw? Okay, okay. Pial Pial na ngaihsun ta hia nang Siangsawn khawmpi bangzah vei pai khin? I think nih vei. Nih vei. Okay, okay. Good, good, good. I think so. No a tek dawng un ci maw, hi no a tek dawng ding. Nuai lamah video te dawk kai lo ciang a. Aw, na khat te om nawn lo e, guai, Catherine te om nawn lo e, Sian Boih te om nawn lo e. Kei pan dawk lo bek e a. Nam lai uh a Sian Boih. Om lo maw. Tuang Tuang nang e bangzah vei khial khin, Siangsawn khawmpi ah bangzah vei pai khin? Khat. Khat vei bek maw? Okay, tu kum tawh nih vei na ding maw? Good, good, good. Ai, guai. Ya, Pial Piang te, Tuang Tuang te video announcement a bawl na se lua mete Suan Luan te. Na ngai khin ta uh ya. Tuang Tuang bang na se lua ai ve, ziah ziah lel tua dan ding ai ve, nidang ciang maw. Pau khual khual lo ding, pau ziah ziah ding. Hi, my name is, ziah ziah ding maw. Hi, my name is, ci khual khual lo ding thei na ua. Announcement bawl cih ciang a maw. Pau khat hi, speak louder, okay? Speak louder ding, loud ding. Tuang Tuang dan maw, na ngai kik ua maw, Tuang Tuang gen dan. A dangte zong siam lua, good job lua maw. It huai, it huai ang pai lo huai tuni. Na vek vua siam gai, na vek vua siam gai, a nidang te siam toto lai ding maw. Pial Piang zong na se lua mete. Mete Pial Piang, good job. Tuang Tuang bang ka u Cina. Na u Cina, oh. Ama tun i mu. Oh. Den te thu ngetsak ni mah guai. Ama a Cina ci maw, okay. Thungetna phawk o maw. It huai dam na ding, tuate zong thu ngen pah ding maw. Den te thu na nget te it huai zong a Cina pa Pasian na damsak in ci ding maw. Okay. Good. Lungdam mahmah ei, na video na bawl uh maw, announcement bawl pen na se lua. Na khenna. Na khenna maw, bang na hihna. Kei, ka inn vua. Sing khat dana ka khe tawh kei ka khe koihna dana a tung pon ka hih suk le ka khe si luang. Oh, mawk peuhmah aw ei lawm. So sorry. Dam pah mah kei, thu ngetsak ni maw, guai lele na ding zong thu ngetsak ding, a khena dam mengmeng na ding ci ni maw. Alright. Nai bangzah, okay, 9 le 8 le 20 kipan pan ih ciang hun om lai maw. Kipan hak ih ciang a. Na nu na pate bang kum a kiteng ci. Okay, okay. Na nute na dong ngei na ua. Na dong un kang ci. Pial Piang, Pial Piang mah dong nuam zel veng a guai mah tangval. Na nu na pate bang kum a kiteng? Ka gen ngei lo. Nang dong ngei lo? No. Dong ding lai ve ua dong, hong den kia le zong maw. Nu no, nu pa no bang kum a kiteng, bang kum a married ci ding. Na dong vo maw. Hi personal question, nu le pate, na nu na pate tangthu zong na dong zel ding maw. Hi, na nu na pate background khong na dong zel ding a. U Siang. 2007. 2007, good. Good, good, good. Khawm nu, na nu na pate bang kum a kiteng? Kiza lo na, okay khak. Ka thei lo. Na dong ngei lo maw? No. Na dong vo maw, ken ni dang ang ci kei, na nute kiang nu dong un na ci kei ve, background khong, nute background khong dong ding e, na pate history khong maw. Bang hang a ei US a om thei khong ci ding e, ei Kawl, no Burma, ko Burma pan ang pai kei ciang ua. Na nu na pate kiang khong, ei bang hang a ei US a om thei, bang hang a Malaysia pai, koi ci dan a tung ci khong na dong ding maw. Okay, mangngilh kei maw. Cinpi in thei vo, nu nang in dong. Cinpi, na nu na pate bang kum a kiteng? Ka nu in 1989, ka pa 1980. Hi lo a kiteng kum uh. Married kum. Fake. Ka theihna pan a maw, a nih a Kawlgam a teng a yang. A Kawlgam a state thei keng. Hi lo, a kiteng i cih ciang a maw, marriage, bang kum, a kiten kum thei lo maw nang? When did they get married? Married. Oh, Malaysia. A kum, a year. 2000, 2008, 2007. Somewhere. Okay, na dong vong maw, na dong vong, okay, okay. Kuam lai ai tengah. Kuan thei kua Sangsang, na nu na pate bang kum a kiteng na thei na? 2017. Good job, good job. Hey, Tuang Tuang. 2009. 2009? Okay, okay, maybe. I don't know, but I think here somewhere. Cin Nu eh. Na nu na pate bang kum a kiteng thei na, nunu na papa. Thei lo maw nang? Ken gen mah kai ve nang thei nawn lo maw? Thei lo maw? Okay. 2017. Ya, Sangsang te ta kibang. Sangsang nu le pate kiten kum a ko zong kiteng kai ve maw? 2017, okay. All right, good job, guys. Na nu na pate na innkuan un bang kumin US tung ci. Okay, US bang kuma tung kuan thei. Na US tun kum uh. Hi US a suakte bel hi lo ding ai ve ua, tung kum maw a suak. Malay lama suak, mun danga suakte maw. Nuamsan no maw US bang kuma tung? 2000. 2000. 2000, 12, 13. I think 2011. Hi lo maw? No. Maybe 12 then. Maybe 2012 maw? Tu kim khat hin ce, kihal ko, ko 2010 a tung kaih ciang maw, 2000 ko no kihal lo maw, 2012 in te tua le. Na dong vo maw, na dong vo tua te, no innkuan, na nu na pa, dena ka cih dan dong vo, na nu na pate kiangah thu dong ding e, na grandpa te i thu khawng, ei kia no i Kawlgam ah, dena ka cih dan a maw, US a bang hang a i US a om thei hiam, how do we came to America, why do we came to America, cih khawng dong ding e maw. Nuam sen, U Tang, U Tang no US tun kum thei na. Na video hong ve U Tang. An ni lai maw? 2010. 10, good job, good job. Sangsang no, no bang kum ang pai, US bang kum ang pai Sang? 2023. 2023, okay, okay. Cingnu no eh, Cingnu no, US, nang US a suak maw, Malaysia suak? USA. Nang US a suak maw, okay, okay. Lelen nang eh bang kum a US hong pai? Tukum. Tukum, 2026 maw? Okay, 2026 maw? Good job, good job. Tukum. Okay, a dangte. Siangsawn Pawlpi USA pan siampi thum teng kua hiam ci, siampi bangzah kinei? Thum kinei mete, a min kuan thei, siampi teng kuan thei. Siampi. Nu Cin. Gen le, deih nu, deih lo le, khawm nu gen le. Siampi thum teng. Mang Suan Pau, Siampi Thang Suan Khup, Siampi Thang Suan Cin. Good job. Mi thum maw. Siampi cih ciang a hi, siampi, Mangpau in bang hi cin phei kang maw, siampi. Ho, tuisiang hong thehte maw, tuisiang thehte. Pa Mang Suan Pau maw, Mungsen pa, Pa Thang Suan Khup, Nuamsan pa, Pa Thang Suan Khup, Pa Thang Suan Cin, deih nu pa maw. Okay, good job. Tengah kimu thei na, siampi Mang Suan Pau. Good, good. USA Siangsawn pawlpi upa sagih. Hi a tam lo hi vel theih ding haksa hi mate, a yang at leng na en bo maw. Ina upa sagih, Siangsawn pawlpi upa sagih kinei maw. Tuate lakah Pa Hau Thawn Thang. Ok, ya, Ithuai pa maw, Pa Hau Thawn Thang, Ithuai pa, Pa Thang Suan Khup, Nuamsan pa maw. Pa Zam Deih Lai, kei maw, Cin Nu pa, keimah. Pa Thang Suan Cin, Deih Nu pa, Pa Suan Kum Tung, Tangpu pa, Pa Pau Suan Sang, Sang Sang pa maw. Pa Pau Suan Sang. Dawk zo kai mena ka video te. Ok, Pa Mang Suan Pau maw. Mung Sen pa maw. Ok, good job. Alright, Pasian tapa Pau Cin Hau kua tung pan hong kilangkhia masa ci. Pasian tapa Pau Cin Hau kua tung pan kilangkhia masa. Prophet di, Pasian tapa Pau Cin Hau pen prophet ding hi, Pasian kamsang ding hi, Pasian tapa ding hi cih pen amah direct a hi pah lo maw, mi khat tungah kilangkhia masa maw, numei khat tungah kilangkhia masa hi pen. Pasian khat, Pasian. Zinpi. Pi Nuam Dim tung pan. Good job, Pi Nuam Dim tung pan maw. Pasian Pi Nuam Dim hopih masa ina, ka prophet ding, ka kamsang ding, Pi pen Pasian tapa Pau Cin Hau ding cia Nuam Dim tung pana gensak sese maw. Pi Nuam Dim maw. Nuam Dim tung pan. Zomite bang tawh kiciamteh ci. Ok, Zomite bang kiciamteh bang tawh. Tuang Tuang, Zomite bang tawh kiciamteh. Thei lo maw? Thei lo. Vaphual tawh maw, Zomite hi ciaptehna bang tawh kiciamteh hiam ci, vaphual ci ciang hornbill. Vaphual na mu ngei na maw? Hornbill vasa. Hornbill. American te bang hi le eagle ahi na. American te eagle. Eagle tawh represent ahi ve, represent ahi cianga, ei a pen hornbill tawh represent maw. Hornbill na mu ngei na maw le, kong lak dia. A tamzaw in bel thei nun cin maw, hornbill pen. Ua si. Hornbill market. Hornbill Asian market. Oh, i dan te hornbill. Ko Sai Min maw. Hornbill Asian market. Yes. Mu te maw te. Hornbill te, Zomite pen hornbill tawh kiciamteh maw. Big bird. Big bird guy. A big bird guy. All right. Pai cing rek ta, minute 5 khawng nei lai maw, kipan hak ei cianga. Ok, Siangsawn gambup Pasian siampi lutangpi kua ci. Siampi lutangpi hi pen US hi lo maw. Siangsawn gambup ci cianga leitung bup. Kawlgam hi ta le, Malaysia hi ta le, USA hi ta le, leitung Siangsawn pawlpite siampi lutangpi ci dena pasawnte pakhupte dan maw. Tute a lutangpi a lian pen kua hiam ci. Pa Ngul Lam Pau maw, ciamteh bo maw, Pa Ngul Lam Pau, siampi lutangpi. Nisim ah i khialhnate bang ci le Pasian in hong maisak ding ci. Pasian in hong bang ci le maisak ding, nisim ah i mawhnate, khialhnate. Nisim Pasian tawh ki-ap den ding maw, thu ngen den ding maw, nisim ah Pasian kiang thu ngen den ding. Itna lian pen in bang ci. Thu ngen den ding. Ha, good job, Lelen. Itna lian pen in bang ci hi pen hoih mahmah ei. Pasian in itna lian pen in bang hiam ci. What is the greatest love? Ci hiam le Mangpau in maw. Love, the greatest love. Love ci na. Ha? Forgiveness. Aha, aha. Forgiveness, good. Again, nuam kawm lai. What is the greatest love? Itna lian pen, biggest love. Okay. Mawhmaisakna ci ei pau a, forgiveness maw, mawhmaisakna. Pasian in a tate ei zong Nisim a kikhial den mawh kinei den maw. Pasian deihna bang kizui zo lo. Khatkhat no zong na nu na pate thu mang lo, kithumang lo, khatkhat vei nun thu na man lo hanga na nu na pate it veve na hei na ua. Na kha khong na hih khial thei na hi ve ua, na nu na pa deih lohte khong khatkhat na hih uh ciang yang na nute nong it ahih ciang love, love ahih ciang hong love lua, hong ngai lua ahih ciang maw, hong it lua ahih ciang hong maisak maw. Mawh maisakna Pasian na tua dan mah maw. Ei hong it lua ahih ciang a mawh maisak. Ciamteh vo maw, mawh maisakna pen itna lian pen hi ci. The greatest love is forgiveness. Bang hangin tui siang dawn ci. Bang hangin tui siang dawn. Aha, cidam nading, tua ciang bang. Natna pan damna. Aha, good job. Natna pan damna. A dang om lai, gen lai bo. Bang hanga tui siang kidawn. Thupha pia ding. Cidam nang. Thupha pia ding, cidam nading. Okay. Good, gen lai bo. Pilna pia ding. Pilna pia ding, okay. Tam pek mai lo maw, gen ve ua lo maw, gen cia cia lo maw. Hoihna hong pia ding. Hoihna hong pia ding, okay. Okay. Okay, Pasian in pen a vek a man gai maw, na vek maw na cih khempeuh man gai yang Pasian in number thum. There is three main, okay, three main reason. Khatna bang hiam cih leh, natna pan dam nang maw, okay. Na cina nuam dam nuam na maw, kua cina nuam. Kuamah cina nuam lo mate, dam nuam ni na maw. Kidam nuam ahih ciang a maw, natna pan damna. Mawhna pan mawh maisakna dena i theihna ua, forgiveness maw, forgive, hong forgive na ding Pasian kiangah i khialhnate Pasian hong maisak in ci ding. Please forgive me ci ding, tua hong forgive na ding a tui siang dawn ding maw, Pasian in tui siang dawn ding. Tua tak pana sihna pan hinkikna ci. Hih pen nidang in ah hong gen ngei khin ing maw. Sihna i cih ciang a Jesus dan a a sisa thokik ding hi lo ei a pen maw. A sihna pana thokik ding hi lo hi pen. Pasian in si a cih ciang a pen Pasian thumang lote pen a si ci maw, Pasian thu um lote. Okay, okay. Last, maybe last. Pasian in vantung gam nuam a ding thukham in, thukham hi a cih bang hiam ci. Okay. Vantung gam na pai nop le bang hi lo ding ci Pasian in. Na sihte heaven na tung. Mite vua lo ding. Mi vua lo ding. Okay, tua ciang mi tai lo ding. Mi tai lo ding. Okay. Siam lua. Bang e? Zu. Zu. Zu, okay, zu. Zu dawn lo ding. Siam lua, siam lua. Zu dawn lo ding. Good job. Tua ai maw. Sadah dawn lo ding. Sadah hi lo ding. Yes. Yes. Sadah muam lo ding. Ci maw, sadah muam lo ding. Okay. A dihkah, a dihkah bang sa. A bulpi a maw. A bulpi a pen, dena te cih teng zong man maw, Pasian deih lohte hi lo ding. Dena dan drugs hi lo ding. Mi tawh kitawng lo ding, mi vua lo ding maw. A yang Pasian in nuntakna thu siangtho sungah zu ci maw, zu na dawn a le alcohol maw. Zu in vantung gam a ding thukham ci maw. Zu na dawn a le Pasian vantung gam tung kha lo ding. Oh, yeah, the biggest one. Thupi lua. Pasian in nu le pa bang cih ding ci a tawpna ni ci ne, hi thupi lua i vekin kum gai ni maw. Pasian in nu le pa bang cih ding ci. Beisa kikum ngei ve. Gen vo, gen vo, ban ban hong dong ding ei le. Sang sang, Pasian in nu le pate bang cih ding ci. Nu le pate thu mang ding. Yes, good job, Lelen. Lelen bel na se lua. Nuten it ding ci ciang it ding. Aha, aha. Nute thu mang, nuten tu hih ding, hong cih le hih ding. Zahtak ding. Bang e sang sang. Zahtak ding. Zahtak ding, yes, good. Okay. Sinpi, Pasian nu le pa bang cih ding deih. Zahtak ding. Dong lo ding. Man lua, man lua. A kigen sa teng gen thei lel maw ha. Veka pau gai ding tua bel thupi lua i cianga. Khawmnu, Pasian nu le pa bang ci ding ci? Vek a gen ngai ding. Zahtak ding. Zahtak ding. Okay. Deihnu, Pasian nu le pa bang ci ding ci? Ha? Nian na u cih pen ci kik ziau ve. Zahtak ding maw. Okay. Zahtak ding. Cinu, Pasian i nu le pa bang ci ding ci? Na, Cinu. Me? Cinu, cia na min Cinu lo maw? Pasian nu le pa bang ci ding ci? Ham lo ding. Bang ci ding eh? Khem lo ding maw? Good job, Pasian he. Nu le pate khem lo ding, man lua, man lua. Tua dan na up maw gen ding maw? Tua dang zong gen ding, Nuamsan, Nuamsen. Sorry, Nuamsen. Nu le pa zahtak ding. Good job, good job. Nuamsan. Pasian nu le pa bang ci ding deih? Om lo maw? Lelen in gen khin mete mah bel nungak lua. Siangnu. Pasian nu le pa bang ci ding deih? Nu le pa zahtak ding le mai ding. Good job. Tuang Tuang. Ci ding bang keu. Bang a? Ci ding bang keu, kei phang ka ne, pa kei bang keu phang. Zahtak ding maw. Okay, good. Dal? Na min bang i ta lawm, mangngilh pah bang i lawm, Dal kici pen hia, Dal. Khual, Khualpu. Oh, na min uh tuamtuam a kia dei cia mangngilh zia dei cia, min man hong at bawk maw i thei leh. Khualpu maw, Khualpu. He, Pasian i nu le pa bang ci ding deih? Thei lo maw? Nang na ngai lo maw? Thu na ngai lo maw? Hiah na theih kei maw? Dena na mai-ah te ci ziau ding e. Na theih kei lo maw? Thu na ngai leu cin. Zahtak ding maw? Zahtak ding. Zahtak. Respect. Mangpau ah respect. Okay, respect. Zahtak ding. Okay, okay, good, good, good. Na khawl lo. Khuam lai. Cingnu. Bang ci ding ci, kiza lo. Ha? Nu le pa, Pasian nu le pa bang ci ding? Zahtak ding. Good job. Tangpu, Pu Tang. Zahtak ding. Good job, Pilpiang. Zahtak ding. Suan Lun. Zahtak ding. Good job, good job. Zacing, Pasian nu le pa bang ci ding deih? Zahtak ding. Sian Boih. Sian pen mete, video kihong kei lawm Sian Boih mai inte mete Sian a kici pen. Pasian in nu le pa bang ci ding deih? Zahtak ding. Yeah, good job, good job. Tu le zahtak i cih hong gen phot lai vo, khat in gentehna khat hong gen lai vo le. Na khawl, na khawl. Tu le zahtak i cih te bang. Khawmnu, Pasian in nu le pa zahtak a cih te bang. Koi ci dan gentehna. Give me example. Nu le pa zahtak a cih ciang bang. What is respect? Respect. Nu le pa huh. Nu le pa huh. Okay, next one. Tu le, nu le pa te thu bang ding. Utang, good job, Lelen. Nu le pa zahtak ci bang ci. Nu le pa te thu mang ding, zahtak ding. Ha, nu le pa thu mang ha, siam lua Lelen. Nu le pa zahtak dia cih te bang tu le, can give me example, Utang. Cih mang ding. Good job, good job. Tuang Tuang. Nu le pa zahtak dia cih te bang. Nang behaving like nang thu mang ing and nang nama parent bor le nang boring te na ne. Good job. Hi lua, hi lua, man lua. Suan Lun. Nu le pa zahtak cih te bang. Gentehna example. Nu le pa thu mang ding. Yeah. Thu mang cih ciang a zong gentehna om toto lai ve. Okay. Thupi mahmah maw, hih pen nu le pa zahtak ding. Nu le pa zahtak cih ciang Mangpau a zong bel sang khong kihilh ding. Respect maw, respect ding. Nu le pa pen respect ngiat ding maw. Ei ciang a, nang sawl a la zong thu mang ding maw. Na khat hong sawl ciang a, kei ut lo, kei hih lo ding, ci vatvat lo ding maw. Tua dan hi lo maw. Hong ci vua le hih ding. Tua pen respect, ei pen respect, should respect your parents, your teacher te zong respect ding. Your elder, nang sang a u zaw te zong, elder te zong thu mang ding maw. Tua pen respect ei ve. Homework bawl lo hong cih le homework bawl ding. Gentehna na nau, kuang inn na hah pak o, kuang na sil pak o hong cih le zong kuang sil ding, thu mang ding maw. Nu le pa kiangah thu hong, nu le pa ten thu hong hilh ciangah dawng kik lo ding maw. Don't talk back to your parents. I mean, talk back to your parents, but respectfully, okay? Na nu ten tai ciangah no zong don't yell at your parents, okay? Don't shout at your parents. Respectfully talk to your parents maw. Aina Pilpiang, na sam met ding na pa ten bang tan vei hong sawl. Aina Pilpiang, na pa hong sawl sawl maw. Hong sawl sawl kul lo ding, Pilpiang na sam tan o hong ci le, okay pa, ci respect ei ve. That's one good example, okay? Pasal cih ciangah sam tomsak siset ding Pilpiang dan a maw. Na sausak vua le zong, numeite zong na sam a sau vua le hah siset ding. Hah siset ding maw. Siangtho ding. Personal hygiene, Mangten personal hygiene a ci mete. No sam sausak in a, sam sausak nelnal in a puah lo lailai lo ding maw. Sam khong hiat siset ding e, Pilpiang theihna Utang. Sam na sausak vua le zong hoih taka hih siset ding. Pasian in pen numeiten sam sausak ding, pasalten sam tomsak ding ci ve. Tua pen one good example mahmah in no pasalte ding a maw. Respect i cih pen no paten sam khong tan ding sawl a leh. Tua dan a, hoih taka thu mang ding maw, thu mang ding i cih tua ve, respect i cih maw. Nu le pa teng cih bangbang mang ding. Vak ding no, na lawmte tawh kithuah ding, inn pua pusuak no, na pusuak no vua le vak kha kei o, pai kha kei o, hong ci a le, okay, ci pai kha lo ding. Na nu le pa ten pen no a dia a hoih lo maw, bad thing peuhmah hih ngei lo ding ahi ve. Na nu na pa ten guih theih kham theih mete, drugs hih ding khong sawl ngei lo ding ahi ve. Hey, Pilpiang nang bang mate na pan. Hey, Pilpiang, drink alcohol hong ci ngei lo ding ahi ve. Aina. Hey, Pilpiang, do some drugs hong ci lo ding ahi ve. No drugs. Na nu na pa ten no bad thing peuhmah ci ngei lo ding maw. Na nu na pa thu mang leu cin. Whatever your parents say, just listen to them. They will always do the right thing for you, okay? They will never do bad thing for you. Never. No worry, hoih bekbek i gel ahi ve. Only good thing. Only do the right thing de ciang a maw. Respect. Okay. That's very good. I think that's very good. Tuni sin teng laka dang na sin kei zong respect, nu le pa zahtak ding tua na la ziau le sin zong very important khin e, thupi khin maw. Tuni sin tek laka thupi penpen hi kammal maw. Zahtak, ei pau in mangngilh kei uh maw. Nu le pa zahtak ding, Mangten respect ci maw. Okay, okay. Suan Lun. Dot nop om na, any question, guys? Any questions? Nu le pa, Pasian in nu le pa zahtak ding deih maw, leitung bek hi lo, Pasian in tua mangngilh lo ding. Very big word, zahtak, respect. Tu le a khup ding kua, Suan Lun? Question om nawn kia le. Sang Sang, nang dot nop nei maw, na khut a lam maw nang? Thumang ding. Yeah, thumang, thumang hi maw, ei pau thumang, zahtak, thumang. Tua hi pi pen mai thumang maw. Zahtak ka cih pen thumang hi ziau le dik a nam. Alright, Suan Lun kuan khup ding. Michael seh phot dia guai, Michael kua ci ding. Na sia ding uh kuai ding e, Michael. Na thei nuam na ua. Ngen pak ning maw. Suan Lun na ngaihsun ka lo. Michael na sia ding uh kua hiam ci le. Oh, Nu Muang hin cei, Nu Muang maw, Siamah Muang, Nu Muang maw, Michael ciang, tua bang i ta min, ta min. Kopi. Kopi, Kopi na hi na ua, Kopi nu, Nu Muang. Mi thak, Siamah thak hin cei, new teacher, yay! Amah, Nu Muang ding maw? Okay, okay, Kopi nu ding. Alright, Michael kua seh phot ne le kua hi ding. Suan Lun nang seh pau le Michael ciang host ding kua. Kipatna thungen ding kua, tawpna thungen ding kua. Lelen. Lelen hun uk ding maw. Okay, good. Okay, Lelen na thei na. Michael ciang nang hun uk ding. Ho sem ding nang. Okay. Ole. Nungak lua set set bek. Tua ciang kua thungen ding kua, hun kipatna thungen ding kua. Tang Pu. Okay, U Tang maw, thungen ding. Ciamteh pa uh maw, na kisin khol, na kiging khol uh maw. Tak pan a khupna kua. A khupna ding kua, seh pak aw lawm, nai cing ta, nai cing lo ta. Ya, mi tam mahmah hi ve. Khat kawk ziau. Na khol. Dr. Malau na sia pan thum gen. Nang ding te khak se le cin maw. Okay, okay. Kei na pau pau hiang na kiza lo maw, sorry, guai, sorry ta kei. No. Okay, Michael ciang Suan Lun tu na khup ding kua ia. Michael te khup ding kua. Cinpi cin i maw. Cinpi maw, Michael a khup ding, a kipatna thungen uh tang. Hello, Cin. Hun uk ding lelen. Tu le tuni tang a khup ding kua, Suan Lun? Tang ko. Michael amah ding hi lo maw, Michael kipatna. A dang khat seu mah Michael ciang ding te maw, Michael kipatna. No, ken hi lo. Tuni amah. Tuni amah hi le Michael te dang khat seh ni maw. Kilaih laih ding. Tuni tak hihsak ding maw. Michael, actually, Michael. Cinpi. Kua eh? Cinpi maw? Cinpi Michael te khup na dih ven. Nena seh khin e. Nena seh khin. Piang. Ok, ok. Tangvalte mah hampha guai, tangvalte mah sei. Pial piang, khup le lawm, tangval. Ha? Ending prayer, hi le ending prayer. Lamdakna Thu Siangtho, 29. A neu 34. A neu 34. Pasian in. Pasian in. Na nuntakna kei kam. A za ai phamawh nga na ngah loh pi a. Sime na ngah nawn lo maw na. Nuntakna 29 neu 34. Nuntakna 11 neu A neu 34. 34. Pasian in. Pasian in. Na nuntakna. Na nuntakna. Kei kiangah. Kei kiangah. Om hi hong ci kik hi. Om hi hong ci kik hi. Na khempeuh. Na khempeuh. Eite a dingin. Eite a dingin. Pasian in. Pasian in. Ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih mah bangin. Ama vangliatna tawh a piak nuam. Tua biakna nam 58 hong hawlkhiatsak hi. Tua biakna nam 58 a hawlkhiatsak. Vantung Kumpi Vanglian Pasian. Vantung Kumpi Vanglian Pasian. Tuni. Tuni. Ka Zoom neihna uah. Ka Zoom neihna uah. Palai makaihna ah. Palai makaihna ah. Na mai mu sa ve. Tuni in. Tuni in. A patna pan a tawpna dong. A patna pan a tawpna dong. Gualzawhna hong ngahsak na hih manin. Gualzawhna hong ngahsak manin. Na hih manin. Na hih manin. Ka lung uh dam hi. Ka lung uh dam hi. Mailam ah. Mailam ah. Ka vai nei lai khempeuh uh. Ka vai nei lai khempeuh uh. Kha Siangtho Pasian in. Kha Siangtho Pasian in. Hong gualzawhpih ding. Hong gualzawhpih ding hi. Ka hih, na hih manin. Na hih manin. Lungdam ung. Lungdam ung. Vantung a om. Vantung a om. Ka Pa Pasian aw. Ka Pa Pasian aw. Pasian. Ok, ok. Pasian Tapa. Pasian Tapa. Pasian Tapa. Pasian Tapa. Pasian Tapa. Bye bye, bye bye. Pasian Tapa. Bye. Good night, good night. Bye bye. Lungdam palai. Lungdam palai. Lungdam palai. Lungdam palai. Lungdam palai. Guys, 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 I have a song. Okay, ready? No, shut up. Wanna be. Oh, she finally left. Susu wanna be. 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 Okay, shut up. Dong Dong, your nickname is Tutu, and Sean's nickname is Susu, and you always need a Susu for your Tutu. Ooh, was that good, Dong Dong? I know you like it, Dong Dong. Shut up. You can't wait to see her at Shaisan Hopi, don't. Hey, don't cancel the Zoom meeting now. I know what you're gonna do. I know your next move. Oh, look at his hands up. Watch him get his brother and then close it. Look at him, look at him, look at him. He's gonna close it, bro. Right there. He's doing this. Why he's sending nine images? Bro, you don't care. Why is it Roblox?